Karbenglong Presbyterian Church Sinodangtang Presbytery kido anang bongke Nilip Presbytery ta elonglo. Kido an Presbytery Ameipi atum an sitame mithang Presbytery arlo Ameipi kachipaman pona sonsi Nilip Presbytery ahin pen sitame kipa phihup Borpung hawaralong kido Borpung Presbyterian aMondoli along si ingdeng crazy Presbytery Ameipi paman ponlo. Kedamtang thang ni phain korai siar ni pen in kora ki thom ani an ni thom an ki paman pon bangso phong crazy Nilip Presbytery Ameipi ki paman pon ahut Sarihajan pastorate Silonijan pastorate Koilamati pastorate lapen Chokiola pastorate kadukave pastorate Priatum chetongdunsi paman ponno bangso Ameipi along Nilip Presbytery moderator Reverend Silal Botsaya ki chari ponamayalong ni thomang bong krungching sai pen sitame mesen pensi pachun ponno Pastorate Pripen Kadukave Mondoli Phokebra Pholapen Bangpharo Trogra Phokeb Adilige Satum Chitongdunti Bangso Ameipi along Karbianglong Presbyterian Church Synod Pen Moderator Elect Anparta Karbianglong Mission Field Office Pen Field Secretary Reverend Lal Shapuya Chitongdun Bangso Ameipi Sek Chokihola Pastorate Choir Koilamati Pastorate Choir Silnojan Pastorate Choir Lapen Sarihajan Pastorate Choir Tum Ahin Pen Arnam Kirwalun Jumisen Pen Pajuponenti Lapuan ke paphihu Borpung hawaralong sitame ingdeng crazy Nilip Presbytery Ameipi ke ongdung arachitu dunsi Ameipi mesen pen pachun ponlo lapen bangso Ameipi ahut mondoli kelana ka ora jephan bangpli mondoli asar kimi mondoli asar mohantiso mondoli asar anondo tiso mondoli asar khorsing terang mondoli asar sarthi tiso tumaphan moderator pen ajok pathir pon Chokiola pen Sanjit Kro Karbianglong Live